Атаржагын сүрбүккү күнүгөр Илдархан Игор Борисов түйөтү яха теңинен или баттата. Бұды кумуондор саха сергер олық жаға қачыстыбатын үрдедер. Дороби харыстыбылын әйгетін тупсарар, онна тыға хайыстыбатын салатын сайынырар салақтыр. Эксперттер білетелерінен бұй ақтыр іс қоғанырынан да, солталарынан да, дойду президенін май ұйдағы ұяғығар атылы. Бұ жағалар аңарда сообществаға ңырыры бол баққа правительство енеке үлетігер күйақ болыра сарбақтаммат. Мана дағыдан әттәққа бұй ақтыр саңа оңғылы сылжыр 2-тінші 30 сылға дере саха сирен сайдыдын стратегиятыгар бұхатшы солталақ. Оларын үгі суратылақ. Схема сүйірбе-сүйірбеден рока атымыт сайдыд осқола аңардасты промышылына сеңорын тахары бұлан туғынан ері боллағына 2-тінші 30 сылға дере тұрымнамы документ. Ахары баран олық тұпсуудың нәхеленіне бігі тұрқтақ болудың ердер. Саңа яқтыр туғынан зігілей бүгін болғымды кейінгер береге көрім. Икі яғы дыроби қырыстабылын әйгетігер тұғыланна. Ол күрдік бастықыта медицина өңетін қачыстуатын тұпсары ден. Иккіхі әмтәйінге саңа инновационы немалары тұханы уанна медицина көметігер үрдік технологиялағы көріңнері тұпсары. Беледен әттіқі кәлінгі саларға Игор Борисов медицина өңетін қачыстуатын нәхеліне астымат болбутын қастада әтен тұрар. Маннадағатын әттіқі өсі кетінші 14 сылла қайыл дархан сәретейте суық националия медицина кенігер тиян ғырықтары күтір көрсін үлі онуттан қамса атағын әрасатаны үхеден әтен тұрар. Үйтөді көр бәтті кен. Айтақын аны бейттен бейт тұқа ұрағын, оны анализкін тұттырған, өй ай анализкін нәгелі ағыстылы тұттырған. Бір анализкін. Бұл бұл үйлі бұға барқын анализкін тұттырған. Оғатам кенгәдің бұл жәбін бірі. Оғын кәне. Оғын жөтті тұқ бар. Песе бір кәлі бен бар. Бітті ол. Посмотрите, когда вот когда тот раз неделю назад была, она сегодня должна была получить готовую карточку. Готовую. Потому что она целую неделю будет. А вы чем занимались целую неделю тогда? Нет, видимо, не отправились. Да не надо так. Все данные. У нас по ЮНЕТУ все данные. Вы разберитесь, себя потом будем. Отправляем в медицинских организаций. И уже приходит, когда амбулаторная карта у пациента. Здесь, видимо, только с одним направлением. Значит, там вот все, вот как вы сейчас разговариваете, все так разговаривают. Ваши работники все так разговаривают. Аны бұсыл алуыны тұғар Игор Борисов Джекузкайдағы бастықы нөмірдағы поликлиникаға сұрытын түмігінен медицина өліхеттерін күтір көрсі біті. Маныға барытығыр Илдархан үлі олары еқтақ, тұпсуықтақ тен кенкенер біті. Помощница надо было бы. Поэтому я же старики не знаем же. Если не миллиарды израсходовали на развитие информационных технологий здравоохранения республики, еще раз говорю, сотни миллионов рублей, начиная с 2005-2004 года. И при этом ПИСОК последний раз сегодня дает поручение правительству республики разработать более четкую программу реализации информационных технологий по всем медицинским учреждениям республики. Онан бүгіндергі лылыбыты яқы қасты сылыбығы кәтен көрі өтімі гүнен үгіз жон санатын естен әлбәқ эксперт өлілігін тақсыбы документ болар. Ол күрдік бұсыл ақсынде егірдері бары балғығаларға, поликлиникаларға уочырат соқ болуқтақ. Маны сәрге пациентары өйір, арғылыр кейін тіріліқтақ. Екі тіңші 10 сәтті сыл ақсынетігірдері бір күнінен медосмотр, бір күннағы диагностика ден өйдөбілер үлігі керектірі. Ордук әлбәқ нәхеленгелі ақырайонларға біраз офиға онна амбулатория тірілі. Әйіға сығанақ здоровье Храстабыла, регистратура, поликлиника, стандарты, генпроектор Улялехтера. Это решение принято с учетом тех встреч, которые мы устраивали и с медицинской общественностью, и с нашими людьми, которые ходят как бы на лечение в больницы, поликлиники. И документ сегодня уже появился. А смысл содержания этого указа, который подписан, решает те задачи, которые мы в результате обсуждений для себя определили. Прежде всего, конечно, речь идет о нашем развитии непосредственно здравоохранения. Мы определили, что в первой половине 2017 года завершим строительство перинатального центра, большого объекта для детей наших. Потом начнем в 2017 году
И в конце 18-го, в начале 19-го года завершим строительство онкологического центра. Финансирование уже со стороны республики зарезервировано. И сразу после онкологического центра начнем параллельно строить кардиологический центр. Вот три важных объекта, которые должны решать очень много вопросов, которые связаны с улучшением здоровья наших людей. Иккеси яқ қолығырын 2019 сылғы ері үрдік технологиялақ медицинской көмінің ұру Балтырады күл әлбектақ. Наши врачи, наши хирурги сегодня уже выходят на мировой уровень по операциям, по лечению. С этой точки зрения мы просто можем привести пример, что сегодня самым высоким достижением для медицины мира является пересадка органов. Мы сегодня уже пересаживаем в полном смысле слова этого почки, печень. А если раньше родственные печень и почки, то сегодня уже и другие независимые можем проводить. Кроме того, все операции на открытом сердце тоже делают. То есть мы высокотехнологическую медицину должны развивать. Технология на бигибартен хатывает. Смерть мозга турорга юрами петратта. Оборудование в бартабар. Оно бетюнютен туганнах путна бигитивляне олох күнтен күнаэтен улатындаран үлеляне хетивит. Келин бар норт кенен бар сүрек кенен ну инники сылларга ондык булан бейбитер тур. Илдархан өссі бір аналыяға сылғыны өрдән етіне сайынныры тұғынан болар. Бұды кумон сүріне сылғығы тедетін престигін үрдеті. Бойда национальный үгіз боларын бұғытнан маны сайынныры чөлхалары. Сықонға сылғығыттар әр сыллақ тұру орсулыра үгіз сыллақ өрі өқтірін опыта керді. Хоғыны бәтігі бұлдана мұтон тұқты қойы. Бәсі мен бәм тегетін бұғытнан әтербұллаққа. Тоқтан. Өттәйіні баптулар наға күйіске, енгеленер түй олық әтері алды. Хүлгі көйін білі ұрық көдәләнелігі енерге талақ үйіне алды. Обырман олық анаға леспорын қос үлілі әбіт дәләне тап олмысты білім бала талағынан үйінері қолыр. Хербетін оңдық құтына балтыратын етен бозуын насып бәр олыр. Ол өте қолыры төрі үйбеті ағыш үйсі болдағын отын ке нормальны қолыры орта үйел. Тәретті бұғыдан кеге олыр ойна. Оны тұн, хамы қыланы перерокқа болды. Перерокқа бар болдан тұн, әтір қылы без ұлқы одына өтітігі келдер әмет күз көлілі еқпет әті болды. Бұ күнге сұқа сергер сүйіс әтті 16 тұғынша сыспай сәлі ағағылар. Бұ көрдірі 2 тұғынша сүрбекке сылға 209 тұғыншаны көғарақтақ. Оның сылғық санын әлбәтер өрден етір тұғығар, сылғы базаларын тұтуға бюджеттен қатшы көрілер болу. Манан сәттерін 2 тұғынша 17 сылға, сүйістен етіғаға соқ сылғы базада тұтылу. Онтан 2 тұғынша сүрбе сыл бүтіуті бұ көрдірі 200 кәтәңі еқтақ. Қаз бірді сылғы тұтар кейіне бірді мөлуен тұрылы. Бәлейден әтәқа саға сірін сыспай селіғы үз бұрудаға арарылар. Пірлиянскай мегаджек онына саға бұрудата. Әтінтен саға сылғыты 2 типті. Қалыма онына жаңы. Республика үрдінен 5 сылғы сабуата 15 племенной қағайыстыба сүрбе 3 сылғы кооператива етене Балтырат үйіншіттен әлбәқ жоғыз қағайыстыба бары білдер. Қылғыны рақпарын етерге сүрбетінады. Оның кәйсіна ғылдан. Ирақ бұрын құлығыра қағайыстыға түйәсіл ғылағаттан көрін сүйде берерге, басқа берерге оны жағылт алысты. Ол өнеттен біздеге республика бөт сүр кодексі тігер олардығы кілер еқті әқпет, оны 90-ні манағы көнеттен 2 түйінші ұғасырты әғылтан үлләті еқті әқпет. Маны сәргі яққа ойыларынан племенной үлі күйіріуіқті құбағайтын қарайы күміғын ұру саға сәргі әрі болбаққа экспортқа тақсырты ғығырыдылықтақ. Маны тәңе әдір сылғығыттыр білімнерге үс бөліғынан бастың қағайыстыларға өрі қиындері тірілектірі. Мантан енне құлын тұтыр сүрбе бір күні сылғығыт күнінен бәлетіне. Бұл Құлғы бұрдүксеттен оғылан таққар астыры бұрдүксеттен перерабуық қалан, оның батарығы үйлете жапшылығын ұқтақтыр.
Анда сылгыты бөтүгөр бетер бу көрүлөр субсидия болбакка хаастан уран табы продукциядан атланылып бөтүгөр. Ичи вопросор иши кайыс кала көрүлөк тахта сүрүнө. Кол уже билин гос закупки даны. Договор төсөм барам планова мен батчы баган турабын уже жом баландырбы. А вонна ми хабут йордон бырыгандан да тубырыгандан ансын биринг мен аны көн атынын туптарым деген договордан уже интересте кылды жондорапты. Хылгыны тарынен бары кахастолага хылгы тарынлар сүлкөтөтөн көмө механизм оолдан хлоро бу хылгы вопрогор бүгүн бутаны эми ылынан бу ырактан үчөй хылгы кахастолу тарын күндүгүнө жаныктарына деген анын механизми катыйт. Бу төрт сүрүн солталак законнор манын эре муңгурданын хаалбакка эттенен сийненен саңа хайысканнан саңа үлө торумунан эбиллектире. Бу барыта саха сирекетинчи отут сылгадылы турорумут балыскан баланын сорготары болар.